Он начисто почил дальше. Калка Сандры. Ово е, брате, ово е најјач. Убедио. Значи го ват, треба мало јачи замах. И не дам. Касандра. Секи. Ова е гај. Шта? Отише тамо што гледа. Па уморни јуди, па три сата веќе. Промашио га је, ајде. Сам се се наљутио кад доти на вашу страну. Па брате, уморни јуди.